Мӕджыт чи сарӕзта? Куыд ӕй арӕзтой? Йӕ райдиан? О, йӕ райдиан. Ам ацы фарсӕй цӕмӕ сарӕзтой? Именно уыцы бынат цӕмӕ равзӕрстой? Уыдон ма нын радзур. Уый арӕзт ӕрцыди 905 азы. 905 азы донӕддаг фарс дӕр уыди хадзытӕ, доны асфарс дӕр уыдис хадзытӕ. Ӕмӕ херуӕртӕ клуб кӕм и, хой разӕй бӕрӕг кодтой хадзытӕ. Хадзытӕ доны фаллаг фарс уыди Козыртӕм, Зӕрӕхохтӕм ӕмӕ иннӕтӕ кӕмӕ уыди? Борыхъуатӕм. Аслӕнбег хъазы, Гоз хъазы, Ахберды хъазы. Алӕфарс. Ацы фарс хъазыты уыди фылдӕр хъазытӕ. Ӕцӕг сын сӕ нӕмттӕ нӕ бадардтон мӕ зӕрдыл. Ӕз доны фаллаг фарс райгуырдтӕн ӕмӕ уым уыди мӕ хабар дӕр, уым хабӕрттӕ хуыздӕр зонын. Ӕмӕ уӕд хъуыддаг афтӕ рауад, ӕмӕ нӕ фидыдтой. Уыдон загътой, хомӕй кӕнӕм. Иннӕтӕ загътой, нӕ, хам, ӕркӕм и хом. Ӕмӕ уӕд кӕцӕйдӕр рӕстӕг ӕркодтой. Раст дӕ. Ӕмӕ раст лӕг чи бавдӕлд ӕмӕ хъӕуӕн йӕ иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ сбарста, стӕй иннӕ кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ сбарста, ӕмӕ хъӕуӕн йӕ астӕу рауади гордӕм. Ӕмӕ хъӕуы астӕу кӕдӕм кӕм рауади, уымӕй Хо мад ӕрцыди мӕлӕт 905 азы. 905 азы Япон Уӕрӕсеимӕ хӕцыд. Ӕмӕ мӕ фыдыфсымӕртӕ сӕ хистӕр Цыди хӕстмӕ, 905 азы Япон хӕстмӕ. Ӕмӕ мӕджыт ӕххӕст арӕзт нӕма уыди, афтӕмӕй йӕ сӕ къамтӕ систой хом. Советон рӕстӕджы мӕджыт коммунисттӕ бакодтой афтӕ, ӕмӕ ӕрбатардтой трактор, дынджыр трактор, минарет рафӕлдахуг, зӕгъгӕ. Мӕ тракторист чи у, уый трактор ахуыссын кодта. Йӕ телегрейкӕ йӕ кой скодта ӕмӕ сӕхимӕ ацыд. Ӕз ӕй нӕ фӕлдахын, чи йӕ фӕлдахы, уый-иу ӕй афӕлдахӕд, зӕгъгӕ мӕ нӕ бакуымдта. Мӕ тракторӕн та зонгӕ ничи кодта. Се скусын кодта. Ӕмӕ баззад, ӕнӕфӕлдӕхтӕй баззад минерет. Ер ходӕттӕ чи кодта, ходӕттӕ, уыдонӕй уын куы зӕгъын, иу дӕр дзы ӕгас нал у йӕ цотӕй дӕр ӕмӕ йӕхицӕй хӕдзар. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕджыт баззади афтӕ, Ӕвӕгӕсӕгӕй ӕнӕ ницӕмӕй ӕмӕ афтӕ хӕлттӕ кодта, хӕлттӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ колхозӕй нӕ хъӕуккаг председатель ӕмӕ йӕ скодта зерносклад мӕджыты. Йӕ систӕ забор куыд амад у, афтӕ хосы фундаментыл уыди саратӕ гом. Уый колхоз сарӕзтой, ӕнӕуи дзы сисамадӕттӕ мӕ ницы уыди. Ерма мӕджытӕн йӕ зӕронд сисӕй ис мӕнӕ уӕлӕрдыгӕй къул. Йӕ уӕлӕ ма йын самадтой бӕрзонддӕр. Ӕнӕуи хосы къул лӕууы афтӕмӕй. Ӕндӕр дзы ницуал и. Хӕлд ӕрцыдысты систӕ ӕмӕ дзы хосы забор амад ӕрцыди. Уже зерносклад дӕр дзы куы нал уыди, уӕд зерносклад куы уыди, уӕд саратӕ нӕ кодтой, ног саратӕ, ӕмӕ сӕ хъуыди зест, золугтӕ кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ къалосласӕнӕй хонӕм, мӕнӕ фыццаг кӕдӕм бацӕуай? Мӕджытмӕ. Ой, къалосласӕн хуыдтой. Ӕмӕ Хомӕн йӕ зестытӕ сисын кодтой. Мӕнӕ иу къуыдайраг ногыл лидзгӕтӕй ӕмӕ уый арӕзтадон бригады куыста ӕмӕ уый мӕн загъта сӕрдар, сис зестытӕ ме шиферӕй бамбӕрз. Уӕддӕр ӕй гомӕй ма ныууадз, фӕлӕ йӕ бамбӕрз, нӕ? Э? Жестытӕ сис, мӕ йӕ сӕр уӕддӕр бамбӕрз, гомӕй йӕ ма ныууадз. Шиферӕй бамбӕрзта. Ӕмӕ систа жестытӕ, ӕцӕг сӕ нал сӕвӕрдтой жолуктӕн. Цӕмӕн уый дӕр зӕгъдзынӕн. Чи сӕ райхӕлдта, уый хсӕвы фын уыны. Фын. Мадам, иу цъӕхнӕу быдыры фестадтӕн. Ӕмӕ, дам, ахӕм ботъоджын лӕгтӕ, уӕхсчытӕ, ахӕм лӕгтӕ, ӕмӕ, дам, зӕронд лӕгтӕ ӕмӕ, дам, алфамбылай лӕууынц. Ӕмӕ, дам, мӕм къӕдзӕджытӕ ӕвзидынц. Чи дын загъта дӕуӕн, ӕмӕ уыцы зестӕ рафтау? Цӕмӕн сӕ рафтыдтай? Зӕгъгӕ, мӕм ӕртхъирӕн кодтой. Фыны. Ӕмӕ, дам, мӕ хид мӕ къӕхты бын акалди, афтӕмӕй, дам, райхъал дӕн. Стӕй та уӕд дыккаг ӕхсӕв куы бахуыссыди, дыккаг ӕхсӕв, уӕддӕр та афтӕ. Ӕмӕ та, дам, зӕронд лӕгтӕ фӕтӕн риутӕ, бӕрцытӕ сыл, ботъотӕ сыл, ахӕм лӕгтӕ ӕмӕ та, дам, лӕууынц ӕмӕ та, дам, лӕджджытӕ ӕртхъирӕн кӕнынц. Цӕмӕ райхӕлдтай, зӕйттӕ, чи дын загътай? Ӕмӕ уӕд Хуыцауӕй хатыр ракуырдтой ӕмӕ сӕ нал федта фыны. Ӕцӕг цыбыр рӕстӕгмӕ фӕрынчын ӕмӕ йӕ кӕрты дуармӕ рацӕуын йӕ бон нал уыд, афтӕмӕй фӕсади мӕ амард. Фӕстагмӕ дин кӕныны бар куы радтой, дин кӕныны бар, уӕд мӕджытмӕ бацыдыстӕм ӕмӕ йӕ ссыгъдӕг кодтам. Базылдыстӕм ӕм ӕмӕ иу цалдӕрӕй ламаз кӕнын райдыдтам. Гауызты Валодя ӕгас нал у. Гаврисов Валодя чырыстон уыди ӕмӕ пысылмон дин райста ӕмӕ махӕн дӕр райдыдта уой амонын. Амонын нын райдыдта. Скъолайы иу кълас райстам ӕмӕ нын-иу Валодя уырдӕм иу цалдӕр лӕппуйы цыппар уыдыстӕм фондз ӕмӕ нын дуатӕ амыдта. Уырыссаг буквӕтӕй араббаг ныхӕстӕ. Араббаг уыд, нӕ зыдтам, фӕлӕ афтӕ уырыссаг буквӕтӕ, араббаг ныхӕстӕ, ӕмӕ-иу афтӕмӕй фӕцалх стӕм. ламаз кӕнын. Стӕй уӕд Гусалты Теболат Тебокты хуыдтам, уый бавдӕлдис ӕмӕ йын район дӕр баххуыс кодтой, стӕй ма дӕр банчы хицау Мӕной дӕр баххуыс кодта ӕмӕ зестӕ айста. Зестытӕ хой аивта. Нал бӕззыдысты мӕ сызгӕсты. Мӕ сӕ ракалдта ӕмӕ ног зест балхӕдтой. Ӕмӕ ног зестянщиктӕ горӕты баххуырстам ӕмӕ уыдон скодтой зестӕй ног сӕртӕ. Стӕй мидӕгӕй гыццыл стыр чъыртеттӕй рацагътам. Йӕ цы хуызы уыди мӕзджыт, уымӕн йӕ къам дӕр къулыл ис. Рудзгуытӕ куыннӕ уыди, уыдӕттӕ ууыл дӕр уыцы къам ис мӕзджыты разы. Къалосласӕн кӕй хонӕм, уым къулыл конд ис. Ӕмӕ базылдыстӕм ӕмӕ уӕд ламаз кӕнын райдыдтам. Чидӕртӕ нын гауызтӕ дӕр радтой, ӕмӕ гыццыл фӕнывыл стӕм. Ӕмӕ куыд амал уыди, афтӕмӕй ламаз кодтам. Стӕй уый фӕстӕ мӕнӕ Русланӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ Рубайты хой бынтондӕр банывыл кодта мӕзджыт.